Tuchun ah thawngṭha kan chimtu ding hi vei cawnpiak lio a rami caah cun mithar a si ti lo i cucun a hlan kan in thawngṭha chimnak tete YouTube ah tampi a um i thawngṭha biatak a kawltu hna caah cun mithar a si ti lo nain cu lei in a rak tel rih lomi hna tuah. Cawnpiaknak nihnih le zanli chung a kan neih i cu ahcun kan chungtel a simi a min cu ka chim la lo. A aw lawng a theih rua. Upa Henry Bachit maw vei ah cawnpiaktu nan auh a kan ti le a aw cu an i lo ngai. Sinain kei nih cun hitin ka ti. A kan kaltak cangmi kan pa Van Bik, Reverend Dr. Van Bik he kan auhmi si cu ka ti hna le a thawngṭha chim a kalpi ning tete khi a van khan i a van bah thliahmah hna le a donghnak tlak a kawm ning ka tuak tikah khin a fiang taktak in cawnpiaknak a ngaimi nih cun kan theih dih i a cungah an kan i lawm taktak ti kha van chim kan duhmi si. Le anih hi atu ah a rianṭuannak International Church in Ulsan timi a ṭuan liomi a si. Cucun sianginn a kainak hi Philippine Baptist Theological Seminary ah sianginn saupi a kai i Doctor PhD doctor a kan lakpiaknak hi Asia Baptist Graduate Theological Seminary ah doctor degree a kan lakpiakmi a si. Korea a umnak hi kum 20 hrawng a si cang i Korea ram ah Pathian nih hman a duh caah anmah minung ka pek a hau a ti le si lai. Korea nute a ṭhit le midaw te a si. An fa ah hin zingṭha a si i zingṭha par, zingṭha pa ti zong a laimi hi fa le kawh hi kan uar ngai le ve zingṭha pa ti zong kawh khawh a si ti kha van chim ka duhmi si. Online in atu hi kan mino tete hna Bible study zong headset a tuahpi hna i ai telmi cu an i hlawk taktak. Culawng si rih loin academy online in academy vei ah sianginn phun khi a tuah i cu zong ah cun theih deuh hlat deuh i tel ve nan duh ahcun amah sin zong ah chawnh khawh a si i a Facebook hi anih cu a kan cawnpiak bantukin ai toidor tuk le vei ah a dang kha chim duh lo Hrang Zel ti te khan a Facebook zong a um ko lai i vei ah hmanthlak flyer tuah ding ah khan kan kawl lengmang kan hmu. Anih hi a langsar phun i i langhter phun kha duh lo, chunglei nun deuh i Pathian rianṭuan kha ai timmi a si caah a kawltu caah cun lam nai te ah a um pengmi si, Pathian mi hman a si ti kha van theihter ta ka duhmi si. Tuchun kan birthday hrimhrim zongah thawngṭha chim ding in a kan timhlamh piakmi cungah lawmhnak kan chim. A chungkhar a Khrihfabu sin zong a lawmhnak bia kan chim. Rak kan thlah piak hna hlah seh law kan sin zongah caan hmang kho ding chuah ko hna seh ti kha pumpak kan thlacamnak cio zong si hram seh ti kha nawl ka van duh hna. Thlacamnak ka van nei ta lai. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, Chin miphun chung hin Bawipa cawnnak sangsang in an chuah khawh i kan miphun ca lawngah si loin miphun dang tiang sin zongah na biathup chim kho dingin na timhlamhmi miphun kan simi chungah na fapa Reverend Dr. Hrang Zel zong tuchun ah kan sinah na kan kuat piak, kan sinah na phaktermi cungah lawmhnak bia kan sim i na min thiang kan in thangṭhat ko. Tuchun a rak rami kan dihlak caah le a rak thei ngai lai dingmi kan dihlak caah hin na fapa kan hman piak ṭhan law na sunparnak caah tuchun caan tlawmpal te chungah hin khuaruahhar in na bia pe ṭhan in kan hngalhter ṭhan ko tiah. Zoh dawh tukin introduction a ka pek e kan pastor Reverend Ram Mong cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan wedding hmanthlak rak zoh sala Korea nu te ti hnga lo, Korea nu pi ti hnga e. Kan wedding lio ah khan nungak pawl kha ka dil sang dan rak dun ka dil song rak adan lo pi na khan a khup te adan ter keimah sang deuh mi ka lo e. Nihin ni chun Nan hmaika bantukin Pathian bia chim dingah ka dir tik hin cawnpiaknak kan tu le kan nan za ngai ngai tam ngai ti nan um ti ni cun nan tam chin chin si da ka lung chuak ti cun Korea Khrihfabu bang nan lo ve zing panga kan i pum ni tlawm tein si zarhpini zing cun an tam ngai to ne cu bantuk cu ka si tampi nan rak chuak e vai Bible conference he tu bantuk HBA hrawng hrang ZBC hrawng hrang lio e triennial CV he tu bantuk hrawng hrang kha mah nak man khan minung nan rak tam deuh hrim nan hmai kan hmuh hna ka lung tampi aa lawm nin cun kum 20 le kum li nan tlin ni a si e he bantuk ni caan hin cun khual kha caan pek lo kan senior pastor pa nih khan nan church vision le mission pawl le nan rianṭuan hnga ding kum khat chung nan i tinh hnga ding ka vun in chim hna selaw nan lunglut tuk lio ni te khi si e hmaikum cu kum 20 le kum nga nan tlin lai salai caah a zei si paoh a senior pastor pa nih mah hi bantuk ni zong cun caan a lak hrimhrim lai tiah ruahnak ka nei. Hi bantukin ni sunglawi tuk ah caan a ka pe cungah tampi a lung ka lawm. Hika zong ka rak tikah biathlam chim ding kha ka si lo e. Thiang Thlarau kong kha chim ding kha si ka tu ka ruat ka ruat tikhan aha biathlam tu hi ka ziak deuh men lai ka ti sia van kha ka vun hal e ba khan ruah lo pin hnuah vei subject kha kan thleng e a cheu kha a hngal lo mi zong an um lai ka sia van nih khan biathlam kong chim ding si ke nih khan thlarau kong kha chim ding si na tiin hi bantukin flexible ngai tein zei paoh tein a kan tuahpiak caah hin a tampi nan cungah ka lawm fawn. E ma cu pin ahcun biathlam kha introduction pungsan deuh in ka rak kan chimh hna lai ka ti ka thawh lai zarh hnih hrawng hrang ah khan a zapi te chim dihnak ahcun zeidah a ṭhat hnga tiah ka ti atu i lawmhpi tlak nun pasarih tiah timi hi ka thinlung tu chuak ke biathlam chung kan zoh tikah pasarih kha um lengmang tikah blesses tiah timi kan lehmi kha mu va ka pasarih kha umnak te umi mah te kha hi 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 thawngtha rak in phorh hna ning tiah ka ti duhmi ka si. A Greek biafang in cun Makarios ti si. Ha, Makarios vun ti tu. Okay, Makarios ka nan nan ma tha ko lo cun ma ka a riak u ti ha lo ko kho he ma ka riak u ti ha lo e Makarios ti timi kha si. Zan khatnak ah khan zeitindah vai Lai Bible le Mirang Mirang Bible nih a sullam khan leh ning te ka phun dang tampi ummi lakah pakhat te ka thim i cucu lawmhpi tlak nun ti si. Mirang caan kan chim si cun Mirang cu Mirang holh in kan chim si cun lawmhpi nak nun tiah ti vun sing hai congratulations timi khi si. Congratulations tiah timi khi si. E ma cu vai nan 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 tuanbia atu ah kan senior pastor vun chim tikah nan rian tuan ning hna kan vun zoh tikah hin lawmhpi tla nun congratulations tiah ti tla Khrihfabu nan si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Nan Khrihfabu pung kha ka ngai ngai e tu zong he vawlei cungah ka min vun thang lai e tiah ka thinphang mi pakhat cu ka hnu lei hin zeitluk dah ngan lai ti kha ka ruah dah zoh zong ka zoh ngam setsai lo e ha kha ka vun hmu bak ah khan tuzing ka thawh ah khan a thlalang zong tha ten ka vih setsai lo zeitin dah si hnga eh khi ka lei kap ka lei kap te hna kha a ngi lo mi kha maw ka lang dih cang lai he ta ka ti ka thin vun phang pah nawn e. Praise and worship pawl an vun ka in khan ka vun pulpit cung um ti khan cun ha hluk to nawn khan ka ṭhuat cang lai ka vun ti cu an hla kha rang tuk la rang tuk tikah khan a thiam le ka thiam fawn le ka vun ṭhuat chih cang lai ka rok chih cang lai ka ti khan ka thiam ti lo donghnak ah cun a ran zong rang a thiam zong ka thiam fawn lo ka lei zong ka seh dih lai ka ti sak lo tein ka um ha ka praise and worship kan cawn tikah difute a phun kha um model pakhat te rak kan chimmi cu zei si ti cun praise and worship ti timi cu vai vailam tah model kha um e ti si. Praise in kan thoknak sullam cu a rak i pum kan vun sawm hna khi si ti si. Mah cun worship timi cu a tunglei in Pathian he i pehtlaihnak ah kan vun kalpi hna khi si kaw praise and worship kan vun sak dih ban cun mipi kha Pathian bia dingah an lungla dih cikcek ding khan tuah ding si e ti kha rak kan cawnpiaknak si kaw a praise zawn ah khan cun vai thi sai nih hla sakmi ni let ne we timi bak kha ka si ko kan zul kho ti hna lo e ka thuat chi cang lai ka ti mi cu ka ti kho ti lo lei i sehnak cha cun tiah ka ti kha the second wrong ha cunglei Pathian vun pe cang ka thiam mi hla te vun rat tikah cun Ah caan zong um lo natin ha vun la tak um lo. Lai holh in hi bantuk i Lai hla lungtho tein kan sakmi ka rak ngai tuk zungzal. Khuazeika kan kalnak paoh ah Laimi kan umnak kideng in tam kan Lai holh kan Lai thuam tein miphun dang ram ah kan bah ram ah i ser in hi bantukin thawngṭha kan rei ti hna kan i pumh ti hna hi ka lung aa lawm tuk i mah cucun nan sinah khan ka van i kum ka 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 vai kaa tel kho hran cang i na thawngṭha nan chimmi cu thawng nan thanh ning seh rian nan ṭuan ning pawl ka zoh tikah ka lungthin chungah chuak tukmi cu Paul nih Thessalon Khrihfabu sinah ca a kuatmi hna zumhnak thawngin a chuakmi nan rianṭuannak, dawtnak thawngin a chuakmi nan teimaknak le ruahchannak nan ngeihnak thawngin a chuakmi nan fehnak hna cungah Pathian ka thangṭhat tiah timi kha ka thinlung ah a chuak ngaingai. Thessalon Khrihfabu he tahchunh tikah Thessalon Khrihfabu he Paul nih cakuat a rak ṭialnak a hmasa bik pawl kha a si i hremnak a tuar hmasa bikmi zong an si i lawmhnak chim hmasa bikmi Khrihfabu zong an rak si i mah cucun rep mi Khrihfabu zong kha an rak si. Sanan cu hna vialte lakah Paul nih a hmuhmi cu an zumhnak, an i dawtnak le an ruahchannak kha a rak hmuh. Cu bantuk cun hi CBC Khrihfabu nih zong Laimi lai kan khuaram ca nan ṭuannak chungah nan peknak chungah thazaang nan chuahnak chungah hin khua caan ahcun nan lungre theih caan um ko lai. Khua caan cun nan lungdongh caan um ko lai. Cun zumhnak in a chuakmi nan tuahmi rian ṭha nan lung vun dok pan ah thawhbur lawngte thawhnak lawngte ka lei a piat na lawngte ti ti lio caan zong khan nan dawtnak nih khan lam in hruai hna selaw teimak nak in pe hna selaw a ṭha ti lomi kan ram hna zong hi remchinnak langa ding ca thazaang chuahnak an petu ruahchannak a kan petu nih khan fehnak le ṭuanchinnak Bawipa Pathian nih in pe ko hna seh. Ning chun a kan zoh hnga dingmi hi Makarios tiah ti cu thluachuah lawmhpi a donghnak bik i lawmhpi Makarios ti a cuannak te kha kan kan vun rel hna lai. Okay, maka kha pasarih a cuannak si i meka zawn ah hin voikha pakhat cio a cuannak kha Kha vai a ku tu in vun i ku hna usih law eh khi ka khi ka zawn khi ṭha deuh men lai. Kha ma cun nihin chun i ruahṭi ding tiah ka timi kha pali um i va kha a hnu ah kan rel kan rel chap te hna lai i kha tuhin chun ah kan zapi te voikhatnak ah vun rel tak a haumi cu biathlam Dal 20 le dal hnih caang 12 in caang 14 ka rak rel lai. Biathlam dal 20 le dal hnih caang 12 in caang 14 ka rak rel lai. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mi kip an rianṭuan ning cio ah pek awkah laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alpha le Omega kha ka si. Hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si, a ti. An puan kha thiang tein a su i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi kutka chung luhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Okay, keimah ka idea ning le ka sining tu khan cun atu bak khan vai kha thlacam lai thlacam vun ding kha si. Atu kha kan rak luh pa khan vai kan pastor ram kha thla ka cam piak to ne aa lek lo cang tu kha. Jo thawngtha chim tu ah thla cu ka cam piak rih ko. Double lengmang in ka rak ṭhuat i ti cu si ti loin a donghnak lei tu ah khan a tawi tein kan ṭhuat te lai tiah ka ti. Ah sorry. Ban saka timi kha ka ṭhuat lengmang ko ai ṭhuat timi kha ka chim ti bak lai lo ka ti na nizan kha nizan kha kan chim cang ai ṭhuat na ti lengmang Hakha na ṭhan lio na holh bak na na chim ko hi tiah a kan ti bak ṭhuat kha ka ṭhuat lengmang ko ai ka chim ti lel ti zong zei ti awk ṭha a chuah sual sila ka ngai thiam ko chim bak kaa tim ti lomi biafang si na tiin mu. Kha lawmhpi tlak nun pasarih tiah kan timi ah khan Khi ka zawn i a cung vei te khan a cuangmi kha si ko i kha pakhatnak cu zan khatnak aa pum lo khomi ruangah khan kha ca khan Biathlam pakhatnak dal Pathian bia thangpi in a rel i fiang tein a ngai i ningcang tein a nunpimi cu thluachuah lawmhpi tlak minung nan si. Dal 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 14 caang 33 ah kan hmuhmi kha zumh bu tein Jesuh Khrih chungah a thimi cu lawmhpi tlak nan si. Dal 16 caang 15 timhcia tein Jesuh rat lai ah hngak in timhcia tein a ummi cu lawmhpi tlak nan si. Zahan zan kan chimmi tufa nupi ṭhitnak ah sawmmi cu lawmhpi tlak nan si. Dal 19 caang 9 cun dal 20 caang ruknak chungah awikhatnak thawhṭhannak ah aa tel vemi cu lawmhpi tlak nan si. Dal 20 le dal 2 caang 7 Pathian bia aa nunpimi cu lawmhpi tlak nan si. Dal 20 le dal 2 caang 14 ah thianhlim nun a nungmi cu lawmhpi tlak nan si. Kha mah kha cun pali ah khan khua thum cu kan chim cang i nihin chun ah a tangmi pali a tawinak fiannak tein chim kan i zuam lai. Bible ca nan vun rel hna usih kan zapi te rel ti hna ngai hmenh. Ngai hmenh, mifir bantuk in ka ra lai. Zapi lakah taklawng in an vahnak hnga lo le ningzak in an umnak hnga lo hngilh lo tein a rak um i a hnipuan ṭha tein a rak i fimmi hlawmmi cu lunglawmmi an si a ti. Kha mi ka zawn te he Bible ca kan rel tikah zei ruang ah dah ka zawn thengmang tein a chim te timi kha zoh kha hau ngai mi si. Hi Biathlam 16 chung kan zoh tikah Biathlam 16 dal 11 in caang 11 in caang 12 caang 16 chung khi kan zoh si cun vai Kanto kong chimnak si i hika zawn te ah khin mah hika zawn i lawmhpi tlak nun tiah ti Makarios tiah timi chimnak zawn te cu a tenh bakin a vun tenhmi te khi a lo. Kha ka zawn i kanto pasarihnak lakah zeidah a cang lai tiah timi vawleicung siangpahrang pawl hna nih Pathian doh awkah an i pumh len lio caan ah khan maka zawn lio caan te ah khan a vun tenhmi te khi si kha ka vun rel piak hna cun caang 14 nak in ka rak rel lai i aa tenhnak zawn te khi vun zoh hmanh u. Annih cu khuachia thlarau khuaruahhar a tuah khomi kha an si. Cun thlarau pathum hna cu vawleicung khuazakip ah khan an kal i vawleicung siangpahrang vialte kha an pumh hna. Cun cu bantukin hmunkhat ah an i pumh, an pumh hna cu Lianngan Bik Pathian ni lianngan ni ah pakhat le pakhat i do hna seh tinak caah a si. Ngai hmanh, mifir bantukin ka ra lai, zapi lakah taklawng in a va, an vahnak hnga lo le ningzak in an umnak hnga lo, hngilh lo tein an rak um i an hnipuan ṭha tein an rak i fim hlawmmi cu lunglawmmi an si a ti. Cun thlarau hna nih khan siangpahrang cu hmunkhat ah an pumh hna i cu hmun cu Hebrew holh in Armageddon ti a si. Khaka cu khi caang 15 nak khi um lo in caang 14 in caang 16 khi lanh ahcun a bia smoothly ha mirang thiam mi lawng ten si smoothly ten khan a lan khomi kha si. Sinain ka a vun kan lek lo ngai ngai. Zeicahtiah ka zawn telh hnga ti cun biathlam ṭialtu pa nih hin hi ka zawn te hi hna seh tiah kan duh tuk lio si. Laimi tampi kan i chungah hin khuazei lei kap ṭangmi dah kan si? The right side, victor side ka ma kan ton lai, the wrong side, a sungmi Satan le party side ah kan ton lai ti hi ka zon te biapi ngaimi kha si. Kha Satan le party pawl cu Pathian nih khan hei pum ko hna, hmun khat ah anmah tein an i ruahnak an cun Pathian do dingah kan i pum te hrawng khan an i pum na tein Bawipa Pathian nih a plan ning ahcun a pum a pumh hna lai i Armageddon ral tinak ah khan hloh dih hna ding kha a rak timhmi si. Hika zawn ah hin kan nih ta zeiti lai dah khuazei sai dah kan um ti hi vun i ruah a har ngai mi a si. Zei ruangah dah hliphlau tein um le timhcia tein um cu a her te kan ti cun kha kan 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 ṭannak lei i fian lawng si loin a hernak zawn cu mifir rat in ka ra lai, mifir in ka ra lai. Hihi ka vai biathlam Khrihfabu pasarih chungah kan relmi Sardis Khrihfabu hna khan tuanbia khan vun pehtonh awk a ṭha ngaimi a si. Sardis Khrihfabu hna kha cu an khua kha lung khat lei kap ah lungpang in um i khat lei kap kha nelrawn in um i an in hngahnak mi khi ka lei khin ral an rat tikah tiah tladim diam te cun an rak hngah peng ko hna, an i ready ngai ko na tein zei ah an rak rel lomi, an daithlanhmi, hika lei hin cun kan ral an ra lai lo tiah an hnangamnak lei kap kan lungchung ko, kan him ko pangin an rak kai hnawh hna tikah an i hngilh lio ah le an ral an khualipi chung an luh lio, an luh cang ko hmu zongah khan a kan luh hnawh ti hmanh thei loin ti khan ral an rak sung. Voi hnih kheng te Cyrus siangpahrang pa nih voi khat met cun an khua kha rak lak i Rome cozah nih an khua Sardis khua cu ti khan an rak laknak kha kan hmuhmi a si. Kha nih cun a Khrihfabu tampi kan nih kan Khrihfa hna zong hi anga Khrihfa kan si tak caah kan i timhtuahmi le kan i ready nak cu area te cu um ko lai na tein kha kan zem lomi, kan daithlanhmi area te a um ve sual maw timi kha vun ruah a haumi si. Kha a pahnihnak ah i timtuah timi phun cu zei bantuk in dah timtuah si? Caka aa hlaumi na si lai ee ti naa hlau lai kha. I hlau ti zong ah atu kan chim bantuk in Sardis Khrihfabu cu an rak i hlau ko bu zong ah khan anung nan thi na si ee. A pahnihnak ah vei aa thuammi, thuam ṭha tein ngeimi si law ti cun Laodicea Khrihfa bantuk si lo ding kha kan duhmi si. Laodicea Khrihfabu hna cu anmah chan lio ah hin labu nakin vei sipuai rak tuahmi si, mitfah si tuan sipuai rak tuahmi an si. Anmah lei kam in cun an rum, an ngei, an thil ṭha zong hi Rome pennak chungah Laodicea in a rak chuakmi thil than pawl hi minfa banfak pawl a rak si. Siangpahrang nih vei thil man khiahnak cazin tiah timi zong ah khan Laodicea pawl nih an chuahmi puan hna cu list thil thawm a chuahtu an si natein kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun taklawng in na si. Kan i thawm duhmi hna le a zei in dah kan i dawhnak hei zei dah kan ṭamh lai ti timi kha hika zawn hin vun ruah ah kan duhtermi kha a si. Kan i thuammi hi zei in dah kan i thuam, kan i dawhternak bik hi zei dah a si kha ba cun hi ka zon cu timhcia tein kan um tikah zeitluk hmanh in i tim usalaw, zeitluk hmanh kan timhtuahnak ṭha selaw, Khrih lei ah a ṭangmi kan si lo e, a dang lei ah Khrih ral le ṭangmi kan si cun kan tuanbia cu ṭial cia a si. A sungmi lei ah kan ṭang lai i hlohmi lei ah kan ṭang lai i thih nihnak a ingmi lei ah kan i tel lai. Timh tuah nun sawsawh a ral a za lo i Khrih chungah aa tim tuahmi si ding kha ka hin vun pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Pahnihnak, timh lawmhpinak nun panganak cu voikhat thawhṭhannak ah aa telmi kha ka zawn cu kan duh cio ka ti ko lai cu salama. Voikhat thawhṭhannak ah tel cu kan duh cio ti lo natein hi ka zawn hi ka chung tel le aa telmi hi zei bantuk pawl dah an si ti kha vun hal kha a haumi si kha vun rel ta hna usih law. Biathlam dal 20 cang ruknak: Hi mithi a thawhter an si a pakhatnak i aa tel cu lunglawmmi le thluachuaknak hringhranmi an si ko. Thih voihnihnak nih an cungah nawl zeihmanh a ngei lo. Annih cu Pathian le Khrih tlangbawi an si lai i Khrih he cun kum 1000 chung uktu bawi an si lai. Kama ka zon i tel cu a kan duh cio ko la, tha bak na nuam bak hnga ding mi ka si. Sinatein hi ka zon aa tel mi hi zapi cu hi na ai thawhṭhannak pakhatnak aa telmi an thawh lio hin zapi cu kan tho rih lai lo ee ti kha biathlam nih khan a kan cawnpiak mi si. Cuka zon chungah cun ho ti dah an i tel? Ho dah aa tel? Kan Lai Bible nih holh leh ning tlawmpal te vun zoh ta so. Kan Lai Bible nih khan lunglawmmi le thluachuakmi hrimhrim, thluachuak hrimhrim mi an si tiah timi kha Mirang Bible tam deuh cun blessed and holy ti kha si. Maka kha blessed ti kan timi kha makarios and hagios ti si. Hak oh H H salun G si ding si natin maka hagios timi cu atu i na vun fiak le mithiang tinak khi si. Atu i Mirang holh i hygiene tiah kan timi a biafang hram he khan aa khatmi si kha. Thianhlim nun tinak ah khan kan chim ṭhan te lai. Ka zan makarios and hagios te timi kha si i lawmhpi tlak le a thiangmi hrimhrim an si tiah keimah nih cun ka vun i leh lai i kamah keimah duh ning tein lawmhpi tlak le Thawhṭhannak pakhatnak ah aa telmi cu lawmhpi tlak le a thiangmi hrimhrim an si. Kha ti si cun hodah pakhatnak ahcun thawhṭhannak pakhatnak ahcun hodah aa tel tiah timi kha ka hika zawn i kan question bik kan tuah hnga dingmi cu a si. Sinain hika zawn i kan zoh tikah hi Bible cacang hi Eden dum in aa thok cangmi Pathian le Satan kan ti lai mu kha zawn i minung le Satan lak ral kan i rak do cangnak kha hi biathlam dal dal 20 le dal 19 le dal 20 ah hin a donghnak a zim a vun phan i hi ka zawn dal 20 le dal 19 le dal 20 ah cun a kan do tawntu, a kan ral tawntu, a kan hleng tawntu hlawhhlang nu Satan le a pe pawl kha an sunghnak zong kha raltei an sinak cang le hren an sinak kha ka hin kan hmuhmi a si. Dal 17 ah kan zoh si cun Babylon hlawhhlang nu cu a rawhnak rawh rawh a si cangnak kan hmuh. Dal 18 nak ah Babylon super power silole Trinity tour te kan timi kha milem pathum an an anmah pawl hna zong kha hrawh an si cangnak kha kan hmuh. Mah cucun dal 20nak ahcun kum thong pennak kha nizan ah kan kan chimmi kha kan kan hmuhmi a si. Kha Satan cu Khrihfabu chan lio hi chan kum thong uknak lio ahcun Satan cu Khrihfa chan lio bantukin a za a long ti lai lo, hren kha a si cang lai i hlen duhdawk in duhtawk in mi kha a hleng kho ti hna lai lo. A tlaih le thongthlak kha a si cang lai. Hika zawn i khatnak thawhṭhannak ah hodah aa tel lai tiah kan ti si ahcun ka zawn pakhatnak ah aa telmi cu Pathian bia. Pathian bia Pathian bia phuan le a minung si ruangah hngawngtan thahnak a ingmi hna caang linak ah khan kan hmuhmi a si. Kan Lai Bible kan thah a tuarmi hna Jesuh Khrih bia an chim ruang le Pathian bia an phuan ruangah thah a tuarmi hna ti Lai Bible nih khan a kan lehpiak i kha thah ah khan thah sawsawh ve mi an thah dan zong hin ve a sin tan ngei ding tein khan mi khan thah hna ti si ko. Ka vailam tah cung thi thimi pawl kha cu Rom mi si lomi le ve Rom mi kha vailam tah a huahmi cu a suro taktak mi kha mah bantuk pawl khan si special bak an sual mi mu. Mah bantuk pawl lawng kha Rom mi hi si ruangah hin vailam tah thihnak hi luat khawh a si. Phun dang deuh in khan i thahnak kha si ko. Hngawng tan thahnak hi Rom mi tam deuh nih khan Rom citizen a simi pawl kha tedan an pek tik hna ah mate cun hngawng tan thahnak cun thah a si tawn ti si. Tungah hin cun an hei hren ve hna i an hrem hmasa hna i mah khan an khun an lu an khunter hna i hngawng tan in khan thah a si. Hika zawn ah kan chim duhmi cu hika i pakhatnak i aa telmi hna hi Rom Khrihfa zong an si. Mah cucun Rom pennak minung Rom rammi zong an si. Ka midang Khrihfa nakin an status zong tlawmpal a sang deuh lai cu. Kha anmah lio chan i Rom rammi a simi hna cu tlawmpal te an social status zong kha a sang deuh khomi kha si i Jesuh Khrih ruangah cu a sang deuhmi an status hna zong cu thlah in le Jesuh Khrih caah Jesuh Khrih nih a phuanmi tiah ti zong an leh khawh si i Jesuh Khrih caah tette an dir ruangah ti zong an leh khawh si. Ka zawn hi kan Lai Bible kan rel khan Jesuh Khrih nih a phuanmi bia tiah tiah a umnak kha Jesuh Khrih caah tette an dir ruangah le cule Pathian bia an phuan ruangah khati hngawngtannak a ingmi kha thawhṭhannak pakhatnak ah aa tel hnga dingmi cu an si tiah a vun kan cawnpiakmi kha a si. Hihi katu kan zoh tikah IS hna i mi an tuahto ning he khan a vun i lo ngai cu si lo mei. Anmah pawl nih an tuah te lai tinak kha cu ka timi si lo. Sinain Johan nih a rak hmuh ciami chungah khan thawhṭhannak pakhatnak chungah aa tel hnga dingmi cu Jesuh Khrih nih a phuanmi bia cungah tette in a dirmi Jesuh Khrih lei ah ṭang in le Martha tiah kan timi Martha thih tiah kan timi khi tette khan timi he a biafang aa lomi te a si. Jesuh caah tette a dirmi le Jesuh caah dir nunnak thap in a kalmi hna Jesuh Khrist caah hngawngtan a tongmi hna kha ka zawn ah khan pakhatnak ah thawhṭhannak ah aa tel te hnga dingmi cu an si. Pahnihnak kan zoh si cun sahrang le sahrang a cohlang lomi le a milem a bia lomi hna kha sarang te kan ti cun the beast kha si lai i kha power ngeimi le kan cung a nawl ngeitu ngeimi ma cun hi ka zawn ah hin a milem a bia lomi hna milem tiah kan ti tikah hlan lio ahcun Buddhist Buddha milem hmaika va kun hrangrang lawng kha kan rak ruah te sihmanhsehlaw atu ah kan zumhnak hna le kan theology hna a ṭhat chin lengmang tikah kan hmuhmi cu milem tiah kan timi cu a si. Pathian nakin kan dawt deuhmi, Pathian nakin kan tlaihchan deuhmi thil paohpaoh kha kan caah kan milem an si dih ko e. Ahohmanh i Laimi cu Khrihfa kan sinak sau tuk cang caah hin milem hmai ngai ngai ahcun a kunmi cu kan um lai lo ti cu si kho lo, a um zong kan um kho cu mu, a tlawm te kan si lai e. Khrihfa si cangmi cia hrimhrim cu kha bantuk e vai milem hmaika cun a bia le thlacammi cu kan um lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah lak zongah hin Pathian nakin le a rian nakin thil dang kan dawt deuhmi tampi um ko i kan thlah sian lomi tampi a um ko. Kha hihi i ruah ngai ngai a haumi si. Ka kan hnulei ah khan vai mirang pawl ti u chuannak kong kan chimnak kha voikhat in vun nolh ṭhan ko ning law nan rak zoh cangmi si ko lai natein kan cian tuk an phei te hna kan khiah hmasa an pet kho ti lo. Duh zong ah duh lo zong ah mate khan Satan nih a kan tukforhnak ah kan lungfian ning si cun Satan nih mah bantuk kha hmang ti lo cu, bantuk tactic kha hmang ti lo cu. Satan nih taktak a hman kan timi kha zei si ka ti u an chuan tikah khan um te ah khan an hei chi e a kih lio te khan ti u kha ti ka lio rua ti a rel le mei te ne hnangam ten zing khan ten um lio ah khan a hmin lai hrawng hrang lawng ah e a kan chuan hi sa ti a thei e ti kan ti men tuk khan Satan tukforhnak le milem nih a kan lem tiah kan timi hna cu kan duh lo ning in hram hram in a kan kalpi tawn lo e. Kan duhnak zawn te kan zing khan nawn tin kan um i kan van um i kan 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 him ko rua ka kan comfort zone si ko rua te kan ruah lio ah khan hmin ci cak in chuan kha kan rak si. Mi cheu cu chuan dih kan si man kha kan i thei ti lo cu mu. E hihi kan Khrihfa kan nunnak ah zei khi dah Pathian nakin ka dawt deuhmi thil a um sual maw ti kha vun i ruah cu a haumi si. Pathumnak ah thawhthannak pakhatnak aa tel hnga dingmi cu sahrang hmelchunhnak aa benh lomi ti si. Brand kha si ka zon he hmelchunhnak timi seal timi kha si kha. Atu hin Khrihfa cu aho brand dah ngeimi kan si? Kan Khrihfa brand hi si Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau kha vai nih a kan cawnpiak cu mu. Kan hmuh tikah Paul zong nih a kan cawnpiakmi si. Khrihfa ta zaih kan i zaihmi cu Thiang Thlarau nih khenhmi si. Pathian nih khan Hakha kan rak um lio khan kanmah te nih inn kha kan rak inn saknak kan veimi kha thingah kha kan rak kan rak at kan rak at lam ah kan chuah tikah vai mi mi tung ta zaih timi kha rak kan khenh piak cu ha thang ten theih kan cun maka kha kan lak i kan phorh tik zongah khan tittu pawl nih a rak kan tlaih tik zongah mah ta zaih tim khan cun kan ta si ti kha a simi si kha. Thiang Thlarau nih ta zaih khenhmi kan si. Khrihfa cu Thiang Thlarau nih tazaih khenhmi kan si. He mah kha a dang brain kha va uar len awk si lo ha. Atu ah khan kan duh zong duh zong ah make in China kan hmang ti cio saloma ha. Sinatein Khrihfa cu hramhram in Pathian nih amah mi zong a kan siter tawn lo. Tazaih a kan khanh tik zongah kanmah lei nih kan cohlannak le kan Bawipa le kan Pathian kan cohlannak le a khamhnak chungah kan vun i rawnnak khi a um zungzal mi kha kan si. Tazaih zei tazaih dah kan ngeih? Thiang Thlarau in khenhmi tazaih kan si. Okay. Ah, mah ca cun a hlat khawh chungin hlat ding kha kan in kan, kan dirhmun a si. Kha zeicahdah lawmpi tlak an si tiah kan ti cun thihnak nih an cungah nawl a ngei lai lo. Thihnak timi cu thihnak taktak si lo e. An nunning kha a fak tuk, a chiat tuk caah Pathian he aa ṭhen in nungmi an si caah an nunnak kha a min ah thihnak tiah sak a si e. Hell tlak kha si an fa tuk caah khan nung na thih tima an an nunning kha fah tuk caah. Sinain Jesuh Khrist chungah mithi tiah kan timi hna kha an nunnak taktak cu a thi taktakmi kha cu Pathian he pehtlaihnak ruangah khan a nungmi an si, zungzal nunnak ngeimi kha an si. Ka pakhatnak lawmhpi tlak an sinak cu thihnak nih an cungah nawl a ngei ti lai lo. Pahnihnak ah Pathian tlangbawi an si lai. Pathian tlangbawi tiah timi cu mipi hna caah Pathian lei holh in a dir i thla a cammi, thawinak a tuahpiaktu, ngaihthiam tak halpiaktu kha an si. Pathumnak ah zei ruangah dah lawmhpi tlak an si lai ti kan ti si cun Khrih he uktu an si lai i kum thong uknak lawng si loin zungzal in Khrih he uktu an si lai. An Lawmhpi tlak nun paruknak prophet bia an zul kha prophet bia an zul kha prophet bia vun rel ta hna usih Bible cang kha Biathlam 22 cang 7 Cun Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai hi cauk chung i aa ṭialmi profet bia a zulmi cu lunglawmmi an si a ti. Ka profet bia ti timi hi phun hnih in zoh khawh a si. Phun nih chimchung chim ngamnak timi le chimchungnak ti tin ti khawh mi si. Profet bia ti timi hlan lio i profet hna nih an chan lio i thil cang taktak mi kha siangpahrang sin i va kal i bia chim ding zongah Pathian biatak si cun an chim ngam ko i hmailei thil a cang hnga ding mi zong kha chimchungnak kha an ngei kho mi kha an si. E profet bia tiang te hi phun hnih hi a um zungzal. E biathlam hi kan zoh tikah chim ngamnak le chimchungnak cu a pahnih tein a bet i chap zong chap hlah zuk zong zuk hlah tiah a kan cawnpiak mi kha a si. Cu profet bia zulh tiah kan timi hi kan Bible le biathlam hi a donghnak si tikah kan Bible hi Pathian nih kan nih kan ca a za lak in a kan pekmi a bia a si. Bible bia chungah hin vawlei cung kan nunnak ah Pathian duhning tein kan nun khawhnak kha ding ah cawnpiaknak cu a tlingmi kha a si. Cu ko cu chap zong chap hlah, a zuh zong zuk fawn hlah. Zulh tiah hika zawn a timi hi kilven ti zong a si. Mah cucun zohkhenh ti zong khi si. Kilven tiah kan timi cu rawk sual lai ci tiah kan venmi kha a si. Kha ve zeitindah kan i nunpi ka ti cun kha vai holh lehnak in Pathian bia kha midang sinah vai an theih an theih khawhnak hnga dingin holh kan vun lehnak kha phunkhat. Mah cucun a pahnihnak ah vai chimphuannak in kan va chimnak in kan nunpi khawh i kan kilven khawh i a biabik bik in a ṭha bikmi cu nunpinak in kan nunpi khawh. Mi hi ka zawn te hi biathlam pakhatnak dalkhatnak cang thumnak ah a rak chim cangmi a si. A ngaitu le a reltu le a ngaitu le a zultu cungah lunglawmhnak a zultu cu lawmhpi tlak nan si tiah dalkhatnak cang thumnak a rak chim cang. An bia aa khat na tein zei ruangah dah kha pahnih kha hi ka zawn i a donghnak ah hin a chim ti hnga lo tiah kan ti si cun atu cu ngaih caan lawng si ti lo, rel caan lawng si ti lo e, a caan a naih tuk cang ca zeiti tuah caan, zulh caan, nunpi caan a si cang ti kha hika zawn hin a tawinak in a vun fiantermi a si. Lawmhpi tlak nun pasarihnak cu thianhlim nun tiah kan timi kha si i vun rel ta hna usih law. Amen. Ka hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi bia kha kan hmuhmi si. Kha pathum in sinthum in kan zoh si ahcun pakhatnak ah an puan thiang tein an suk lai ti khan ti, an puan fiang tein an suk lai. Hika zawn kan zoh cun cang 12nak ah khin Pat Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai tiah promise a kan peknak a si. Ka zawn ah rat lai tikah khan cang 13nak cang 12nak ah khan rianṭuan awk rianṭuan cio ah sorry, mikip an rianṭuan cio cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alpha le Omega ka si i hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si a ti. Hika cun laksawng tiah timi hi Mirang Bible rel thiammi nih cun a phunte a um aa dannak te kha a um. Hi Laimi nih hin khamnak hi laksawng tiah kan ti ko bu zongah khan khamnak kong hin tlawmpal te kan kan i buaipinak um rua tiah kan timi cu zei si? Gift timi zong kha laksawng tiah kan ti. Mirang nih award salule reward timi zong kha laksawng tiah kan ti tikah a ngai ti ti cun gift timi le award reward timi cu a phun aa dang cu salamai. Reward timi kha cu kan tuahnak ruangah kan qualify ruangah pekmi kha kan si bak kha khamhnak timi kha mah bantuk laksawng ah khan kan ruah suan cio kha caah khan kan i buaipi tuk e. An hmanung bik ah ngah loin kum sual hnga maw ti kha kan ruat peng cu. Asinain Lai Bible nih khamnak cu laksawng a si tiah kan lehpiakmi khi zei a si? Gift, laksawng pekmi kha si. Kan tuahsernak ruangah si rih loin amah lei nih a rak kan hmuh ning le a kan sunsaknak ruangah si i Jesuh Khrih thi ruangah, Jesuh Khrih chung ummi an si ruangah cu laksawng cu comi kan si. Hi te pahnih te hi ka lai kan lai tu hnu hmai lei ah lai biafang sertu zong nih vun ṭhen khawhnak te khi kan serpiak hna selaw kan buai tuk lem hnga lo. Dal 13 a cang 13nak ah Jesuh Khrih cu vai promise biakamnak petu lawng si loin zungzal nunnak a nungmi Pathian a sinak kha vun langhter. Keimah cu Alpha le Omega ka si, hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si tiah a ti. Ka caang 16nak ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih mah i mission lei i rianṭuantu a sinak kha kan hmu. Ka zawn tlawmpal te vun fianter ka duh tuan deuh ah khan kan rak chim lio khan Lucifer timi kong kan chim lio kan hi ka zawn hi ta Jesuh Khrih hi morning star deirel arfi a ti ah hin Latin holh in cun Lucifer ti a si maw ti na kan han men ka zun cun Lucifer timi biafang kha hmang loin kan cun Stella timi a hman e. Kan an hawi le khan Stella timi khan an ngeih sun ahcun a min cu deirel arfi tinak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan hika zawn khan amah cu deirel arfi Stella tiah aa tinak kha ka hin kan hmuh. Kha ma cucun thianghlim in a nungmi cu lunglawmmi an si tiah kan tinak kha kan zoh si cun thianhlim hygiene timi he kan aa lo ngai te ti si. Kha cu hygiene tiah timi cu vai thianhlimnak nun tiah kan timi cu kha vai a thurmi thil in i hlat lawnglawng kha a zami si lo i Pathian lei ah i mer kha service Pathian rianṭuannak lei ah i pek kha mah kha thianhlim nun tiah thun pahnih kha a si. Kha sualnak sualnak hi i ṭhen le Pathian lei ah a rianṭuannak kha ding ca a thur min i ṭhen mah kha pahnih kha kha Pathian he Pathian he i naih kan chim ahcun sual he i hlat le Pathian he i naih timi kha hakias timi a idea cu a si hnga i hi pahnih ah hin zei deuh dah a hmaisa seh ti kan duh tiah kan nai zeitluk hmanh in i hlat law Pathian he aa naih lo khomi na si cu kha Buddhist yate pawl kha mu kha vawlei sualnak cu na hlat ngai kan Pathian Pathian zong khan i hlat tuk ṭhiamṭhiam khomi si cu kha Pathian he naa naih deuh deuh ko si ahcun automatic in sualnak kha cun naa hlat ko lai. Pathian he naa naih deuh deuh si ahcun sual te na rak ruah lomi kha sual ah na hmuh ko lai. Tlawmpal te tlai te ko na tein tette pelte ka vun khang ta lai. Kha kha kun kuak zuk la kun ya khai so duya duya salo sapole kha ka uar bak. Ma cun kun ya ha ka kun ya thot ding bak cu. Ramdang an Hakha ka tlung lai timi to do list nan ngei cio lai cu hei tuak hmanh nan list te kha kha i tuak cio ko keimah lawng ka si lo te chia bak ko. Hakha ka phanh ahcun sapolei ma cun fung khat ka zuk lai ma cun zei se kunya ka khai lai. HBA thawngtha chim a kan sawm lawng lawng ah khan mah lawng lawng khan ka ruat e kunya thur ning khi tuak ma do ka sen ding sik cu ma ka hoi na e nungak te hna bang ei tlangval te hna ei ke asi bak salo mi si cu mirang e please release me let me go ti kha sak lengmang ha ka tuan cun ka rak thei lo ka sei zo tuah cio mi sa ko cu ta a thawt zong ta ha ka kun ya tluk thaw kho zei dah um tiah ka rak ti asinatein kap khat lei in kan zoh si ahcun sual ah ka rak rel lo mi kha pum i thianhnak le Pathian nih thianhlim nun tiah kan tinak ahcun a rak i telmi lawng te an si. Ka saril lei hei tete hna zong a ngai cu ka Isaiah nih kan zu sa ei mi cu van an kai lo ti bak cu van an kai lo ti cu lo Pathian dum chung an i tel lo ti si rua ka ti ka Laimi cu kan lo bak cu ha kha sual ah kan rak ruah lomi hna kha Pathian he kan i naih deuh bok si kan cun kan siarem tuk cang i honorable sin tiah kan rak kan hei ti hna kha ma kan hmuh ko hna zong kan mu kha bantuk zong kha kan i hlat deuh deuh ko lai. Nun thiang hlun tiah kan ti si nangmah tein naa zuam chung paoh cu na ngah lo khomi si. Thiang Thlarau nih ka lei kan kalnak kan kan umpi zungzal caah number one Pathian he aa naihmi nun hi ka zawn thianhlim nun nun in lawmhpi tlak sinak kan ti ahcun kanmah lei kan i zuamnak cu kanmah we are not the first one ha kanmah kha priority a kan chiah ding si lo e Thiang Thlarau i hawikomhnak Thiang Thlarau kha priority i chiah i Pathian he i hawikomhnak keimah lawng ka si lo a ka kalpitu a ka umpitu Pathian um ko i ka siavan nih a kan cawnpiak paraklet Thiang Thlarau cu paraklet ti aunak cu kan pawngkam umpi kalpitu ti khi si a kan bawmtu a kan kalpitu hi thianhlim nun kan nunnak ah kan lungre theih lio caan ah a kan umpitu le thazaang a kan petu cu cu a si. Kha zei ruangah dah cu thianhlim nung nung mi cu anmah te khat khan a fawimi si lo. Thianhlim nun kan zumh tikah hin lunglawm mi kan si lo cu ha khua caan ah cun I don't feel like happy ha ka happy are those tiah vun kan leh piat ka khin ka thlarau lei thil fak ka simi cu lunglawm mi si dah tiah kan vun te kan ka lawm lo cu maw kan i lawm taktak kho lo cu sinatein khati struggle kan tuahnak le ka Pathian le kan i peknak i kan tuarmi thil vialte hna cungah khan a phichuak cu congratulations lawmhpi tlak nan si lawmhpi tlak nan si khan cu. An caan an dih cang i kha lawmhpi tak nun tiah pasarih tiah kan timi kha kan chim si ahcun conclusion kan chim pakhatnak cu Pathian bia a rel a ngai aa nunpi mi cu lawmhpi tlak nan si. Pathian Jesuh Khrih zumbu tein a thimi cu lawmhpi tlak nan si. Jesuh Khrih rat lainak hngak in timhcia tein a hngakmi cu lawmhpi tlak nan si. Tuufa nupi ṭhitnak ah sawmmi guest list ah aa telmi cu lawmhpi tlak nan si. Awikhatnak thihnak Jesuh Khrih caah pumpek in nung ngammi cu lawmhpi tlak nan si. Pathian bia rel caan lawng si ti lo, ngaih caan lawng si ti lo, nunpi Penpeknak ngei in le dirpi ngammi cu lawmhpi tlak nan si. Nifa kan nunnak ah zeitluk hmanh in har hmanh seh, thianhlimnak nun lei ah Bawipa ka hruai ko tiah pum pek in a nung ngammi cu lawmhpi tlak nan si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.